Нӕ адӕмы ногдӕр истори зындгонд у йӕ тохвӕндагӕй. Хӕстон азтӕ ӕмӕ фыдӕвзарӕнты ӕхсӕнадӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс вӕййы фыдыуӕзӕгмӕ знаджы ма рбауадзын. Афтӕ уыд нӕуӕдзӕм азты дӕр. Хисӕрмагонд царды сӕрты хизгӕйӕ ирон адӕм сӕ тугӕй балхӕдтой сӕ фыдызӕхх. Цал ӕвзонг уд ахаста гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ тугкалӕн хӕст. Фӕлӕ ныр дуг ӕндӕр у. Хуссар Ирыстон ныр сӕрибар, нымад ӕмӕ хӕдбар паддзахад у, ӕмӕ мах хъӕуы фыссын нӕ ногдӕр историйы ӕрцӕугӕ цаутӕ ӕмӕ сӕ лӕмбынӕгӕй иртасын. Абон цы фарстатыл дзурдзыстӕм, уыдон тынг ахсджиаг сты. Мӕнмӕ цалдӕр хатты мӕнӕ фӕзырдтой телеуынадӕй Хъазбег, мӕнӕ куыд фыццаг парламенты депутат, афтӕ дӕ хъуыдытӕ куы зӕгъис, ӕвӕццӕ мосты уӕ хъуыддӕгты тыххӕй. Фыццаг хатт сыл нӕ зырдтам, мӕ чиныг дӕр бирӕ фӕфыстон ӕз уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ тынг ахсджиаг сты, уыдоны схъуыды кӕнын дыууын фарастӕм майы Нӕ президент куы фембӕлдис фыццаг депутаттимӕ, уӕддӕр нын хӕус бакодта, зӕгъгӕ, нӕмӕнгӕй саразын хъӕуы газеты фӕрстӕр, теленоддӕр уӕ мысинӕгтӕ куы зӕгъиккам, уымӕ сомбоны фӕлтӕрӕн ас фарстатӕ ныууасын хъӕуы. Мӕсӕгӕй дӕр уыдон тынг вазыгджын сты. Стыр хъыгагӕн, фӕстаг азты мидӕг махмӕ стӕсӕуы. Куыд зӕгъынмӕ райдыдтам нӕ история кӕныны нӕ, уый стыр диссаг уыдис историтӕ. Нӕ садон иууылдӕр наизусть зонын, абон сжурын уый. Фӕлӕ ардӕм куы сыдтӕн, уӕддӕр ма сӕм иу хатт хъуамӕ ӕркӕсон. Уӕддӕр ма хъуамӕ ма сӕмӕй фӕрӕдийон. Телеуынады уынгӕлцыл бирӕ хатт мӕ сӕ интервью исын байдайын, афтӕ нӕ зӕрдӕ сты сусхъуыдтӕ мидӕг компетентон нӕ дӕн. Фӕлӕ дӕр райдаджы алчидӕр зонынч. Алчидӕр зонынч, нӕй афтӕ гӕнӕн. Мах алцӕудӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй дӕ иттӕр нӕ цӕуын боны хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх ӕссой мӕнӕ кӕстӕртӕ ма журой абон хӕуи тыххӕй. Ирӕн зын у уыцы хъуыддӕгтыл журын зынӕй комкоммӕ. Мӕнмӕ хӕйбӕрц информаци исы. Хӕйбӕрц дӕр хъуыддӕгтӕ зонын, мӕ уыдон иууылдӕр хин допустимо бон куы разурон. Мӕн нӕ фӕнды мӕ искӕй ногыл фенод кӕнон. Стӕй ма джиси хъуыддаг уыдонӕн ис хӕстӕ сты, уыдон хус нӕ уыдысты. Дӕлӕ йӕ райдианы мидӕг Гуырдзыстонмӕ сусӕгӕй чи лыгъдис, мӕ сӕ сӕ ӕмбырдтӕм чи сыдис, мӕ сӕ сӕ хурзӕхтӕ чи истон ӕцӕмосты, нӕ. Уыдонӕн кӕстӕртӕ ис, уыдонӕн хиуӕттӕ ис, мӕ уды хоххусын исты. Мӕ уыдӕттыл бирӕ хатт хъуыды кӕнын байдайын. Иннӕрдгӕй та ӕз адоныл чиныг фыссынмӕ хъавын хорз хъуыддӕгтыл, именно фӕстаг фондзмӕссӕзаз дӕргъы Хуссар Ирыстоны салтӕ сырсыдис, уый мӕн нӕ фӕндыдис мӕ мӕ чиныджы мидӕг Осетия Стъини ӕз иуыл ус хъуыддӕгтӕ ныффыстаин, уымӕн мӕ уыдон сты тагон Ирыстонӕн йӕ кады адӕмыл фыст ӕрцыдис. Фӕлӕ Хирынчы чиныгыл бадын уыдон иуылдӕр уым фыст ӕрцӕуысты сӕ мыггӕгтӕ дӕр, куыд уыдысты, цы уыдысты, уыдон. Ӕз историктӕм мӕ сӕ фыстон алхатт дӕр. Исти-иу ахсджиаг ӕмбырд куыд ис, кӕнӕ сессия куыд ис, кӕнӕ Цӕгат Ирыстоны куыддӕр мӕ фембӕлдтӕ хицауады куыстимӕ, уӕд-иу сӕ иуылдӕр мӕнӕ хӕус сахатыл, мӕнӕ хӕуи афтӕ загъта, афтӕ разын хъӕуы. Мӕ мӕнӕн чысыл ӕнцондӕр у. Нӕ газетты, нӕ чингуыты сытӕ фыссӕм иуӕй-иу хатт нӕ. Уымӕй мах нӕдӕр историйӕ басӕттӕ кӕныстӕм. Мӕнӕ арӕх сурӕм херын сывӕллӕттӕн учебник нӕй. Мӕ социалон хызӕгмӕ куы бацӕуай, уӕд возмущаться кӕнӕм. Мӕнӕ мӕхъыл афтӕ рауагътой учебник сӕ сывӕллӕттӕн, мӕнӕ мӕхъыл Нартыл ныффыстой. Мӕ мох чи нӕ уасы чи? Ола нӕ зонадон институт, нӕхъӕн институт ис, нӕхъӕн институт нӕ. Мӕ Тыбылты Леонид президент куы седӕй фӕстӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын. Алы дыууӕ мӕйӕ дыууӕ мӕй молохот дӕр зыдта, кӕм ис учебникмӕ та. Мӕнӕ тагъд уыдженис, мӕнӕ тагъд уыдженис, мӕнӕ тагъд уыдженис. Моче бомборат ӕппӕлӕны хуызмӕ. Фӕлӕ ӕз ус учебникыл сбадтаин. Суткӕй мидӕг стӕсгай сахаттӕ бадтаин, мӕ зиуа фӕзмӕ мӕхӕдӕг басӕттӕ кодтаин. Уымӕн ӕмӕ ус учебникмӕ абон уым архивтӕ агурын ницыуал хъӕуы. Махӕн нӕ историйӕ иумиаг сисгӕйӕ фыст у. Уыдон ӕртымбыл кӕнын хъӕуы ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ саразын хъӕуы. Стӕй институтӕн фенын кодтаин, обсужденитӕ йын сарӕзтаин, ма фу мӕ нӕ сывӕллӕттӕ фондз размӕ уыцы учебник райстаиккой. Фӕлӕ расай-басай кӕнӕм. Уӕззау у уыцы учебник рауадзын нӕуи иу хъуыддаг ӕрмӕстдӕр мӕнӕ фӕстаг сабиджаты тыххӕй. Фӕстаг азты мидӕг сырсыдис уыдон, уымӕн ӕмӕ ноджыдӕр ма журын. Хохӕм цыдӕртӕ фӕфыссын байдайӕм, нӕ ус учебникмӕ хӕудӕтты дӕр куы бахауой, уӕд ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ фӕсӕвджын ис. Конкретонӕй мӕ цы зӕгъын фӕнды? Кӕсут ма, фыццаг созывы депутаттӕ уыдысты 75. Уый размӕ кӕмдӕр газетты мидӕг кастӕн ӕхсай фондз. Ӕвдай фондз, значит, ӕхсай фондз. Уый размӕ ноджы кӕйдӕр интервьютӕ мӕнмӕ иуылдӕр сты архивты мидӕг. Мӕ уым та 43. Абони онг нӕ нӕ бон нӕу цӕмӕйдӕриддӕр нӕ депутаттӕй растдӕр ныффыссӕм, ну, сӕ сӕ номхыгъдмӕ чиныгмӕ дӕр бахастой, фӕлӕ. Мӕ мӕнӕ йӕ журӕны ахӕм хуызы мидӕг. Зылд дӕр ссыдис, округтӕ кӕй хонӕм, 75, иу раст. Ӕвзӕрстӕ ссыдис 68 зылды, 68. Ну, стӕй тыххӕй уый зӕгъон, гуырдзиаг афтӕ нӕ хъӕлӕс кодтой, мӕ усы авд зылды мидӕг носыдысты ӕвзӕрстӕ. Мӕ хӕусы 68-ты мидӕг равзӕрстам 64 депутаты. Ну, кӕцыдӕр округты мидӕг фыццаг это носыдысты. Сисамола Синагуры дӕр носыдис, хотя уым не рцыдысты адӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Иул 40, 64, хӕусы 64 мах хъумӕ ныххӕсӕм ме мол хъумӕ сосӕм, молыгъзӕдтӕ хъумӕ мофсӕм. Ӕз цалдӕр хатты телевизоры дӕр загътон, фысгӕ дӕр ӕй кодтон. Ацы фыстытӕ чи кӕны, историктӕ, сисӕм институтуӕттӕ нӕ ӕртымбылӕм иу хатт. Мӕ бон хос кӕнӕм, нырмул сӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Мӕ бон хос кӕнӕм, мофтӕ журӕм. Мӕнӕ абонӕй фӕстӕмӕ фыццаг депутат куы чи кӕна, уыдон сӕ хъумӕ хоной 64. Дарддӕр. Зары трагедияйы тыххӕй шал сты уыдонӕн бӕрӕг кӕнӕн дӕр нал ис. 32 36-мӕ, дыууӕ вди ӕртӕдзы размӕ Ӕусы зары трагедияйы бон уыдтӕн мӕ кӕцы нымӕджы дидингуытӕ конд ис 36. Мӕ бӕрнон кусӕг мӕ цуры боды мӕмӕ гӕсгӕ Пухоты Къостя мӕ низолтӕ журын, кӕд 36 сты, уӕд мӕнӕ постонамент 33 фыссӕмӕни, ӕртӕ моджы сӕ нӕ бафыссын байдайӕм памятникы, зары памятник кӕм исы, 33 уыдысты. Мӕ фыстӕр хофтӕ сты. Херын сӕ сӕмӕ хунӕм мох 32, 34, 36, 35. Уыд сӕуыл сӕмӕты кӕсын хъӕуы нӕмӕнгӕй дӕр. Дарддӕр фыццаг геноциды цифротӕ. Кӕй куыддӕриддӕр фӕнды, афтӕ сӕ фыссӕм. Фонджы ӕрдӕг, мӕнӕ нӕ гуырзы дыууынӕм азты мидӕг куы басыгътой, уӕд ӕй кой кӕнын. 10, 12, 15 сӕздӕрджи фестёл нӕ амардтой. Ам дӕр та журын афтӕ сбӕрӕг сӕ кӕнӕм. Зонгӕ дӕр сӕ кӕнӕм, сосысты уи. Фӕлӕ алкӕй куыд бафӕнда, афтӕ хъумӕ мал фысса. Ӕндӕр мах ма бон афтӕ у. Абон советон рӕстӕджы ма ныффыстаиккам, иу чиныг мӕм ӕрбахаудис. Мӕ нохуыргӕндтӕ тымбыл фынг дӕр ногътой. Стӕй сӕгджы историктӕй ничи нӕ басыгъдис, нӕ мӕн ӕмӕ иу Хуыготӕй ӕмӕ Оси ныффыста чиныг. Мӕ филологтӕ тымбыл фынг сарӕзтой, нӕ ӕмӕ чи ахӕм ӕппӕлтӕ. Хай та у сӕнттӕ ӕмӕ нӕ нӕ федтат сӕнттӕ. Мах холонтӕ не стӕм, мах хоситӕ стӕм, мӕ фыд-иу афтӕ зырдта. Алкӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ чингуытӕ фыссын райдыдта, мӕ уыдон сты худинаг. Уыцы чиныг ерын чи бакӕса нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ чиныгыл ӕууӕндын сты сывӕллӕттӕ. Нӕ сомбоны мидӕг афтӕтӕ хъуыды кӕнджысты. Дарддӕр мын низ хъуамӕ зӕгъон, мӕнӕ ацы чингуытӕ сӕм ӕрбахастон. Рауагътой мӕнӕ ахӕм чиныг ис «Россия, Осетия, Алания. В истории дипломатии международных отношений». Мӕ джи уацтӕ. Мӕ хӕссынӕн ис Хуссар Ирыстоны хъуыддаджы тыххӕй дӕр. Мӕ джи ис доктор историйы нау. Абон ӕз мыггӕгтӕй никӕй кой скӕнджынӕн ног азы размӕ. Фӕлӕ мӕ чиныгы сӕ зӕгъджынӕн кӕй сты, уый. Мӕ мӕнӕ сӕ фыссы. Йӕ кой скӕнджынӕн, стӕй акты тыххӕй дӕр. 26 июня 92 года сессия Верховного Совета РЮ принимает акт независимости. Ерын искӕнӕн мофтӕ зӕгъӕм, мӕ дыууын фарастӕм число дис мӕ диссаг у число фӕрӕдис число дӕр раст нӕ загъта, мӕ мӕй дӕр раст нӕ 26-ӕм июны махмӕ никуы ницы ссыдис. Мӕ хӕудӕттӕ чи фыссы, стӕй дарддӕр хӕусчиниги мидӕг мӕ сфысси. Республика на всенародном референдуме в 2001 году приняла Конституцию и тем самым определила свой статус. Статус нӕ уыди. Вот хайбӕрс схӕццӕ кодта машы чингуытӕ хайбӕрс нӕ. Херес сомбоны мӕнмӕ иу сывӕллон мӕхион ӕрбахаста, мӕнӕ мах революцийы хъуыддӕгты тыххӕй йын уым ӕвӕццӕгӕн бон по университеты сын бахӕс кодтой, цӕмӕй ныффыссой. Мӕ низ цифра сраз кодтон, мӕ дыууын фарастӕм число бафыстон. мое. Значит, хат буржи на доктор Кройстом. Мен стес офтажурен, штертенч боростакутто, за ним мен стейр бохас. Ма ма мей невегер бохастом, тач дунехсезем юн нефисто. Мен стес офтажурен, менеденек сроскутун, ма мен стей меношинигр бохастом офта. Дзяцказ бек хатр боканут не фалави доктору. Ма мане чиниге нефисто ма касуте. Ма хаудатта. Хошилаган тостай ноуже чиниг рошиди. Зайкаттер хошхотток телевидение критика культуры штерчиниг рохто, метхайваттер дунехсезем юн нефисто. Хиременей бомборн канут. Дорттер. Эштер хъыгагӕн, махӕн нӕ ахуыргӕндтӕй бирӕтӕ сӕрӕмонды кастысты, нӕ къухдариуӕггӕнджытӕ цӕвиттон рӕстӕджы мидӕг куыд кастысты дӕлӕ Гуырдзыстонмӕ, афтӕ нӕ ахуыргӕндтӕ дӕр кастысты, уымӕн ӕмӕ сын сӕ докторскитӕ низдзасод кодтаиккой ӕмӕ сын сӕ нӕ фыстаиккой. Мӕнӕ ма ӕрбакӕсут очерк «История Юго-Осетинской автономной области». Стай фӕнзӕм азы рацыди. Аннотацийӕ мӕнӕ сфысти. Мӕ хай гуырдзиаг автортӕ куы рауагътаиккой, фӕлӕ джынӕ зынгӕ ахуыргӕндтӕ чи сты, уыдон редакционный коллегӕ сты. Чи зоны, ис афтӕ зӕгъӕм, мӕ цӕвӕджджӕн нӕ бафарстой, афтӕмӕй йӕ рауагътой. Мӕ уӕдӕ сӕ йӕ ныхмӕ сӕ нӕ ныффыстой, что мах уым нисыгӕнӕг стӕм. Фӕлӕ кастыстӕм, мӕнӕ, мӕнӕ диссӕгтӕ баид кӕны, аннотаци мӕнӕ. В первой книге очерков историю Гостинской автономной области Авторы повествуют о важнейших эпизодах той части Грузии с древнейших времен до 21 года, где была образована Юго-Осетинская автономная область. Главное внимание уделяется грузино-осетинским взаимоотношениям и истории проникновения осетин из Северного Кавказа в пределы Грузии и их оседанию на земле грузинской. На земле грузинской. Мӕ сӕ къухтӕ бафыстой. Hier ма ифӕстӕ мах хъуамӕ зӕгъӕм. Мӕ мӕнӕ газетты фӕрсерын хӕус ахуыргӕндтӕй. О, у нас выдающийся великий ахуыргӕндтӕ дӕр нӕм ис, оказывается. Мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ дарддӕр ма уын ӕз сфенын кӕнон. Вот мӕнӕ мӕ къухы мидӕг ис йӕ докторский диссертаци иу стыр ахуыргондӕн. Мӕ уын диссаг зӕгъӕн, абон нӕ сӕрыстырдзинад махӕн сӕгатты дӕр ӕмӕ хуссар дӕр суы Хъобаны культурӕ. Тлийы культурӕ дӕр йӕ иу хай у. Тынг ӕввахс сты кӕрӕдзимӕ. Нашы докторский диссертацийӕ ус стыргонд, стыр ахуыргонд Хуссар Ирыстоны мидӕг ӕз йе студент уыдтӕн ӕмӕ иуимӕ арӕх ед кодтон, бесау кодтон ас фарстайы тыххӕй. Создателями этой культуры в Центральном Кавказе в 16-10 веках до нашей эры были иберо-кавказские племена картвельской этнической группы. Тлийы культурӕ дӕр ӕмӕ, значит, Хъобаны культурӕ дӕр Хосы ахуыргонды хъуыдымӕ гӕсгӕ, значит, иберийско-кавказская группа карт мӕнӕ йӕ комкоммӕ фыссы. Мӕ иунӕн зӕнодис ус хъуыддӕгтӕ, дӕр ахуыргӕндтӕ сидӕр ныффыстой мӕ дӕнӕй журын, чодӕ мӕнӕ хӕви афтӕ сӕмӕ фыссы, уӕдӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг афтӕтӕ сӕмӕ фыстот, кӕд раст не сты, уӕд. Кӕд ӕмӕ нӕвӕдзӕм азтӕй бирӕ нӕ рацыд, уӕддӕр уӕды хӕстон ӕмӕ политикон фӕлтӕр ивгъуыйынц. Уыдон та сты цардӕгас ӕвдисӕнтӕ канд Гуырдзыстоны фыдархӕйдтытӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ мидӕггагон цардарӕзтадӕн дӕр. Акт независимости мах райстам дыууын фарстӕм мӕнӕ нӕцтыккӕгӕм азы. Дыууынӕм сентябры та республикӕ расидтыстӕм, значит, нӕцӕм азы. Иры фӕстаг рӕстӕджы скӕсын ӕмӕ арӕх быцӕутӕ райдыдтой. Кӕсӕджы вазыгджындӕр у. Иутӕ иу фыссынц, иннӕтӕ иннӕ фыссынц. Нӕ депутаттӕй сӕ иу та, фыццаг депутаттӕй сӕ иу фысгӕ дӕр ныккодта мӕнӕ газеты мидӕг ис, что дыууынӕм сентябры мах расидтыстӕм республикӕ в составе Грузии, Гуырдзыстоны сконддон расидтыстӕм. О, мӕнӕ сарсаты диссӕгтӕ. Ӕмӕ уӕдӕ пъарадтӕ мах дыууынӕм сентябры хӕйтхӕй Гуырдзыстоны сконды кӕй расидтыстӕм, хӕйтхӕй возӕм. Нуждӕр ма журын, сынӕзоной, уым хъуамӕ дӕхи ма тъыссай, модӕр хъуамӕ интервью дӕттай мӕ мастдӕр. Кӕд Гуырдзыстоны сконды расидтыстӕм, уӕд ма уӕдӕ сӕмӕ сабрашаться кодтам, сӕмӕйдӕриддӕр нӕм союзы шадис мӕнӕ куыд хӕдбар субъект афтӕ нӕ бакӕной, уӕд. Мӕнӕ хъӕуы ахӕм стӕртӕ фыссын. Ирын хорз хъуыддӕгты тыххӕй мӕнӕ ӕрӕджы бакастӕн. Мӕ тынг дзӕбӕх уыдис республикӕ газет мидӕг ис Харебаты Батыры зӕнош «Новейшая история Алании». Споры вокруг первородства. Ну, тынг дзӕбӕх хъуыддӕгтӕ фыссы, фӕлӕ та стыр хъыгагӕн мӕнӕ сфыссы. Более важный, чем Решение о преобразовании автономной области в республику. Значит, акт тому более важный, чем республика расиданы. До сих пор, значит, я главенствующий позиция сӕ бынаты не сбадтысты, йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Хорз адӕм, чифӕнды дӕр ма уа, ӕз дӕн президент у, нӕй гӕнӕн, ӕмӕ хӕсы дыууӕ йӕ кӕрӕдзи ныхмӕ кӕнӕм. Нӕй джы гӕнӕн, уыдон сты дыууӕ дӕр тынг вазыгджынтӕ. Сӕ иу дӕр хъуыд мӕ се ннӕ дӕр хъуыди. Сӕ акты кой кӕнут, мӕ республикӕ куы нӕ расидтаиккам, уӕд. Куыд хъуамӕ зӕгъа, уый важныйдӕр у, кӕнӕ уый та важныйдӕр у. Мӕ сӕйраг та цы уый зонут? Иу хъуыддаг нӕ хатӕм, сӕмӕнохӕм усаг сӕ тыххӕй райстам, алыхуызӕттӕ журӕм. Усаг уый тыххӕй райстам, ӕмӕ уӕд нӕ сӕр уынгӕджы уыди, уынгӕджы. Мах республикӕ куы расидтыстӕм, уӕд нӕ къӕм Мӕскуыйы политиктӕ, уӕлдайдӕр Цӕгат Ирыстоны политиктӕ райдыдтой журын, хурмаг адӕмы, хурмагӕй амардзыстут адӕмы, мӕ сымах афтӕ стут, мӕ сымах афтӕ стут. Мӕнӕн се ппӕрӕм мӕйы нӕвӕдз фыццӕгӕм азы республикӕ аивын кодтой. Ӕмӕ иу ныхас дӕр, хъыгагӕн, мӕнӕ хӕсвоцы дӕр Батраз не скодта хӕуи тыххӕй. Афӕзӕй фылдӕр воздух уыдыстӕм. Ома де-факто мах куыд республикӕ уӕддӕр уыдыстӕм, фӕлӕ де-юре чи у, де-юре кӕй хонӕм, уый республикӕ нал уыдыстӕм. Уымӕн ӕмӕ хӕйог нӕ ркодтой ӕмӕ се ппӕрӕм мӕйы ауагъдӕуыд сессия. Мӕ уый ӕрмӕст фыццаг депутаттӕ нӕ уыдысты. Депутаты всех уровней сисут сӕ, бакӕсут сӕ газетты мидӕг иууылдӕр. Ӕртымбыл кодтам даже сельсоветты гӕсты дӕр. Уымӕн мӕ йӕхимӕ бӕрзинад Тъурез нӕ иста. Нӕ йӕ иста. Ме хъумӕ мочидӕр райстай, туй растай. Мах цалдӕр депутаттӕй даже уж сессиямӕ куы бацыдтам, что республикат сӕвгӕ дӕр нӕ бакодтам. Уый тыххӕй нӕу мӕ иннӕ депутаттӕ ӕвзӕрдӕр сты, кӕй басыдысты, уый ӕндӕр гӕнӕн нал уыдис, ӕндӕр гӕнӕн. Кӕсут ма, уыцы республикӕ сӕ тыххӕй аивын кодтам. Ӕвдӕм январы уыдис Горбачевы указ. Мӕ указы мидӕг фыст уыдис афтӕ, цӕмӕйдӕриддӕр исходный позицитӕм раздӕхӕм, ома сымах республикӕ аивут, мӕ Гуырдзыстон та се фсад хъуамӕ кӕной. Мӕ хӕуыл ныххӕсыдысты. Мӕнӕн ӕй аивын кодтой сыппӕрӕм мӕйы нӕуӕдз фыццӕгӕм азы. Стӕй фӕстӕ стыр бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕрцыдис. Кӕсут ма, дыууын фыццӕгӕмы райстам мах Декларация независимости. Тъурез фарастӕм январы рацыди ахӕстонӕй. Дыууын фарастӕм чистой ауагътам мах акт независимости. Мӕ дыууын фарастӕм январы ауагътам, значит, референдум ауагътам. Мӕ дыууынӕм чистой та май уӕлӕ зары трагеди ӕрцыдис, мӕнӕ нӕ бон нал уыдис, ма бакодтаиккам, стӕй загътам, фӕстӕмӕ нӕ республикӕмӕ рыздӕхӕм. Фӕстӕмӕ нӕ мӕ райсӕм хӕдбарджинады акт, мӕ акт хӕуи тыххӕй райстам. Хӕуи тыххӕй райстам. Ӕмӕ куыд ис уый гӕнӕн, ӕмӕ уый кой ма скӕнӕм, ноджыдӕр ма журын, сыппӕрӕм майӕ нӕуӕдз фыццӕгӕм азӕй, дыууын фарастӕм маймӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм азӕм, значит, шосылшӕвы афӕзымӕ шалдӕр бонына республикӕ де-факто де-факто куыста, фӕлӕ де-юре нӕ уыдис. Мӕ хӕссаг независимостӕн вазыгджын хӕмидӕг ис. Мӕ цӕхӕрӕджы ныхмӕ кӕнын нӕ хъӕуы, сӕ иу дӕр вазыгджын у, мӕ се дӕр вазыгджын у. Мӕнӕ хӕусы хъуыддаг кӕй загътон, растӕй нӕ ныффыста, уый сӕ мӕн афтӕ уидзонут. Сӕгӕй дӕр йӕ Батраз усран раст фыссы, йӕ райдианы мидӕг хӕсагтӕн стыр нысайнаг нӕ уыдис, мӕ фӕрӕдыдис. Дыууӕ размӕ рейсы мидӕг кӕсын мӕ мӕнӕн уый информацион агентство республикӕйы афтӕ нӕ Алчидӕр хъуамӕ кӕса афтӕ хъӕлын. Мӕ къухдариуӕггӕнджыты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Космецо Хъуылымбег Тъурез нӕ расидтысты, фӕлӕ расидтис, значит, Гуысмӕзтӕ иу Джони. Мӕнӕ цитировать кӕнын. Первым, кто поднялся на трибуне в этот день, 20 сентября 90 года, тот, кто заявил о необходимости провозглашения республики, был народный депутат от Знаурского района Южной Осетии Джонни Гучмазов, герой нашего времени, которому на тот момент было всего 25 лет. Сколько храбрости, мужества, мудрости, преданности своему народу, любви нужно было иметь к своей родине, иметь к своей родине, чтобы первым решиться заявить о судьбоносном решении. Ну, зонын ӕй, мӕнӕ мӕм чидӕриддӕр хъусы, уыдон, ну, уый та шу. Сӕ ӕмбарын, чидӕр фӕрӕдыдис, стӕй ӕз мӕхӕдӕг фӕзылдтон теле, ашы дӕр ссардтон корреспондент, мӕм афтӕ журы, мӕ дам мын афтӕ загъта, мӕ дам афтӕ бахастон. Ӕма мӕ дын афтӕ загъта, Монголияйы император, Японийы император дӕр хъуамӕ ныффыссай. Нӕй афтӕ гӕнӕн. Опровержение сӕ нӕ ныффыстой, ай стӕфыссыс мӕн ашы хурсчызг, уый. Нӕ историон цаутӕм афоныл хъӕуы хъусдард аздахын, науӕд тӕссаг у, ӕмӕ рӕстӕй куы нӕуал фӕхӕццӕ уой фидӕны фӕлтӕртӕм. Нӕвӕдзӕм азты серединаты не хсӕн уыдис ахӕм бӕрнон кусджытӕ, кӕстӕ сыдысты Калакмӕ дӕр. Сусӕг переговорты дӕр ӕрыстой. Сӕ интервьюты дӕр сӕттӕ кодтой адӕммӕ, цӕмӕй республикӕ гӕнӕн ис мӕ ивд ӕрцӕуа, мӕ бирӕ цыдӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ. Мӕ сӕ хорзӕхджындӕр кодтой ус хъуыддӕгты мидӕг. Уыдон иуылдӕр фыст ӕрцӕудзысты. Мӕнӕ дыууӕ цитатӕйы бакӕсон. Кӕсытӕ Гуырдзыстоны газеттӕ мыхуыр нӕ уыдысты, нӕдӕр уартӕ Цӕгат Ирыстоны. Мӕнӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон газет, паддзахадон газет Южная Осетия. Уын сӕ хъуамӕ бакӕсун. Ныффыссут сӕ, уӕ бон уымӕ сӕ фысгӕ дӕр ныккӕнат. Фарастӕм январы 96 азы. Южная Осетия фыссынч фарстӕттынч иу бӕрнон кусӕгмӕ. На фоне грузино-осетинских переговоров, насколько возможно сказать, что вопрос объединения Южной и Северной Осетии полностью снят с повестки дня. Мӕн жауап дӕтты. Когда конфликт начался, естественно, наш народ свой взор обратил на север. Единственным путем спасения было объединение с Россией, Северной Осетией. Тогда это было необходимо. Сейчас, когда в Тбилиси к власти пришли более новые люди, мы на эту проблему стали смотреть более реалистично. Хауше бӕрнон кусӕг ноджы мӕнӕ сфыссы, уый та уын журын, сеппӕрдӕсӕм сентябры нӕуӕдз ӕвдӕм азы. Фарстайӕм дӕттынц гуырдзиаг корреспондент. Что потеряла, что выиграла Южная Осетия после провозглашения республики? Ответ. По-моему, мы немного поспешили с провозглашением республики. Это мнение я выразил еще до прихода меня во власть. Из-за этой поспешности мы потеряли доверие части грузинских политиков, которые были настроены антизвиадовски. Хорз адӕм, мӕнӕ хӕудон иуылдӕр сты нӕ паддзахадон нӕлӕн чӕу библиотекӕмӕ сисут ашы газеттӕ мӕ сӕ бакӕсут, мӕ сӕ зонат иуылдӕр сымах. Мӕ ахӕм уавӕрты мидӕг махӕн дӕр бирӕ депутат мӕнӕ Челдыты Георгий чи у, Гелды кӕй хонӕм, нӕ уый арӕх фӕжурын байдайы уыцы хъуыддӕгтӕ. Зӕгъгӕ, бирӕ чидӕр там дӕр нӕ уыдысты, афтӕ ме рцыдысты, мӕнӕн ерын журын куыд уыдысты мӕ суыдысты, уый. Мӕнӕ мӕ сӕры урс тӕвнут, уыдонӕн сӕ фылдӕр хӕудӕттимӕ тохты мидӕг уыдтӕн ӕз дӕр. Цард йӕ цыды хай кӕны, ӕрцӕуы дзы алыхуызон цаутӕ дӕр. Фӕлӕ дӕргъвӕтин азты фӕстӕ дӕр уыцы цаутӕй иуӕй-иуты кой скӕнын уӕддӕр зын вӕййы. Фӕлӕ цардыуаг ӕмӕ историйӕн ивӕн нӕй. Фыст дзы ӕрцӕуынц, куыд ӕнтыстытӕ, афтӕ фыдракӕндтӕ дӕр. Ӕз мӕхӕдӕг фыццаг сессийыл фидар ссыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕнӕ мӕ къухы мидӕг ис уыцы гӕххӕтт Тъорезы къухфыстӕй. Хъуыддаг уый мидӕг уыдис, мӕ декабры фыццаг, фыццаг сессия кӕсыдис. Уӕд иуылдӕр Тъорез дӕр сыстадис мафтӕжуры, зӕгъгӕ, иуыл тынгдӕр вазыгджындӕр у информацион программӕ, информационная блокада кӕй сарӕзтой, уый ӕмӕ, дам, Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр не мбарын, что мах раст стӕм, что мах республикӕ куы нӕ расидтаиккам, уӕд адӕм нал уыдыстӕм хуысырон. Ӕмӕ афтӕ фӕрахъуыды бахудт, кодтам уый куы бакӕнджынисмӕ мӕ ныллӕудысты, зӕгъгӕ, дӕуӕн уым ӕхсӕнадтӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытимӕ дӕр зонгӕ дӕ, стӕй ӕхсӕнадтимӕ дӕр мӕ мӕнӕ хӕусы бафыста туризмӕн ахӕм депутат Верховного Совета Юго-Осетинской Советской Демократической Республики Челехсаты Казбек Сергеевич направляется первой сессии Верховного Совета в Северную Осетию для встречи с партийными, советскими, комсомольскими организациями, а также с общественными организациями республики для разъяснительной работы, для разъяснения сложной ситуации, сложившейся в Южной Осетии. Афтӕ ма чи ахъуыды кӕнӕт, мӕ размӕ ӕрвыстой, уӕд ӕз ус ран ссардтан. Ӕз иу ӕхсӕв дӕр, может быть, кӕддӕрты-иу зӕйтӕ ӕрцыдис, мӕ иу ӕхсӕвыгон афтӕ баззадыстӕм, зӕйты хсӕнтӕ дӕр-иу бахудыстӕм. Фӕлӕ ацы куыст мӕнӕн тынг зын уыди, зынӕй комкоммӕ зӕгъон. Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕй мах сӕрыл сагӕй дӕр нӕ чи мбӕрста, уыдонӕй ӕз базыдтон ӕрмӕстдӕр дыууӕ лӕджы уыдис Таболты Сергей, мӕрдты рухсагад, ӕмӕ Хетӕгкаты Хъазбег, лесхозы комитеты сӕрдар чи уыдис, уый дӕр мӕрдты рухсагад. Уыдтӕ уыдон махмӕ бирӕ чидӕртӕ джохӕм дӕлӕ Гуырдзыимӕ сӕрджыстут, мӕнӕ афтӕ кӕнджыстут, афтӕ кӕнджыстут. Мӕ тынг стыр ӕз хъуыды кӕнын, нын иумиаг сесси уыдис, мӕ шуры косты гриб бадтис. Ӕмӕ Хуыгаты Резо трибунамӕ саст изӕд схъӕл сисатӕй журын. Ӕмӕ сын афтӕ журы, зӕгъ, куыд республикӕ афтӕ дам нӕ уымӕ банымайут. Ӕмӕ Разӕй бадти сӕ депутаттӕй сӕ иу Кадухов Аркадимӕ фӕгӕпп ласта, мафтӕ Ерындам нын абон махӕн ӕндӕр куыст ничи. Расидтыстут республикӕ ма мӕ сӕрут уӕхицӕн, махӕн дам мӕнӕ цъусдӕр хъуыддӕгтӕ нӕй. Мӕ мӕгуыр арӕхӕй фӕзурын байдайын Грибов-зӕри, йӕ зӕрдӕ хохзӕр лӕг нӕ. Ме ӕддӕмӕ ракодтон, уымӕн хус бадардтой. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, дам мидӕмӕ нал басӕвджынӕн, мӕ зӕрдӕ дам исты кӕнджын ис, дам афтӕ ӕнхъӕлдтон, мӕ дам хӕдон иууылдӕр мах куыд хъуыды кӕнӕм, афтӕ дам хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ тынг уӕззау уыдис ус хъуыддӕгтӕ, стыр хъыгагӕн, нӕ нӕ ӕмбӕрстой Цӕгат Ирыстон дӕр. Нӕ фӕнзӕм азы Галазты Ӕхсарбег Тбилисмӕ ныццыди, парады рабадтис мӕ цӕнӕм загъд кодта. Уӕрӕсейы скондимӕ ӕстӕсӕм дыууын ӕхсӕзӕм мӕйы ауагътой уыдон стыр ӕмбырдмӕ Уӕрӕсейы делегаци ӕрхуыдтой. Сӕмӕ йӕ зонат, уый сӕмӕ журын, куыд зын уыдис уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕрхуыдтой Уӕрӕсейы, мӕ уыцы Уӕрӕсейы делегацийӕ бакодтой Галазты Ӕхсарбег дӕр. Мӕ телевизормӕ хом нӕхӕдӕг нӕхи цӕстӕй кӕсӕм, мӕ диктор гуырдзиаг ӕвзагыл журы афтӕ, ерын та дам парады росӕн самал сӕхи хорз куыд чи фенын кодта хӕудон, ӕмӕ ӕм загъд кӕнын, цыма уыцы рӕстӕджы оператор сныхмӕ кодта камера Галазты Ӕхсарбегмӕ, Ӕхсарбег дӕр ӕм загъд кӕны. Ӕз ӕмбарын, Ӕхсарбег гуырдзиаг ус хъуыддаг нӕ зыдта, сӕуыл ӕм загъд кодта, уый дӕр, фӕлӕ алцӕмӕ дӕр хӕс мӕ ӕз разырдтон, хӕй съезды доклад сарӕзтон, уый уыди ӕртыккӕгӕм съезд, нӕ ӕхсӕзӕм азы. Зӕгъын, шалс раст уыдженис, Сыбырты Людвиг куы нычча Назран, мӕ уӕд Назран хуынди, Магас нӕ фӕлӕ сӕ столицӕ. Ӕмӕ куы рабада усран, мӕ куы ӕмзӕгъд кӕнид мӕхъӕлы ӕфсадӕн, мӕ куы зӕгъид диктор мӕнӕ октябры сӕхи хорз чи фенын кодта, уыдон уыд нӕ нын уыдис стыр хъыгагӕн ӕмбарындзинад дӕр. Мӕнӕ цалынмӕ зары трагеди ӕрцыди, цӕдмӕ тъунелы онг никӕдӕр басыди. Уый, дам, уыцы зона, дам, ӕмӕ, дам, Гамсахурдиа та, дам, райдаджени журынмӕ иу нормӕ ныккодта, Гаситы Знауыр дӕр, Хуыгаты Резой дӕр мӕ переговорт исты иу цӕг бахъуыдис, уӕд Нарайы ацыдӕн дӕр никуы. Рмӕстдӕр, рмӕст зары трагедия куы рцыдис, уӕд ӕрцыдис, уӕд Галазты Ӕхсарбегмӕ уым уже райдыдта рӕсугъд, хъарм ныхӕстӕ. Уый хыгъдмӕ цы зӕгъын фӕнды, Ерын Таймуразӕй чидӕр цыдӕртӕ ма жура Мамсыраты, фӕлӕ Таймуразы фыццаг руководителы лӕс фехъуыстон, махӕстӕм иу адӕмӕн политикон иудзинад хъуамӕ не хсӕна. Йӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд, хӕуи тыххӕй йӕ ныдзы иннӕ хъуыддӕгтӕ ницы нӕ журын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон мын вӕййы ӕмӕ нӕ фӕстаг нӕ дыууӕ къухдариуӕггӕнджыты, значит, Битарты Вячеслав дӕр ӕмӕ Бибылты Анатоли дӕр кӕрӕдзи кӕй ӕмбарын, арӕх алырон дӕр вӕййын бойден афтӕ нӕ уыдис уыцы рӕстӕджы. Ӕз хъуыды кӕнын, дыууӕ сахаты дӕргъы Сыбырты Людвиг приемы лӕууыдис Галазты Ӕхсарбегмӕ. Мӕхӕдӕг уырдӕм бостӕн йӕ кодтон, хурдзау фидӕн ӕндӕр кӕйдӕр агурӕг бостӕн хӕуысрон. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр уыдис. Уӕлӕ Присы хъуыддӕгтыл дӕр уыцы кӕстӕртӕ кӕй тыххӕй салдӕр ссыдысты, уыдонӕн нӕмӕнгӕй комиссия саразын хъӕуы. Арӕх фӕжурын байдайын ахӕм фарстон, зӕгъгӕ, ирын Зылхатт дӕр ӕскъуыддӕгты куы искӕнын байдайы, зӕгъгӕ, куыд гӕнӕн ис мӕ мӕ бон куыд базондзысты. Ау, уартӕ сӕдӕ размӕ стӕрмӕ стӕй комиссӕтӕ саразын байдайынц. Абон уыдон нырма ис, уыцы рӕстӕджы чи уыдис, бӕрнон бынӕтты чи куыста. Мӕ комиссар куы рцӕуа парламенты депутаттӕй, прокуратурӕйы кӕм ӕмбӕлы уыцы хъуыддӕгтӕй, уӕд сын исбӕрӕг кӕнын. Мӕ сын нысан раттын хъӕуы ӕцӕг раттын хъӕуы. Кӕй аххос уыди, куыд уыдис, чи уыдис, нырма уыйбӕрц бирӕ дӕр нӕ рацыди, фуртмӕ сӕ тынг стыр рӕстӕг нӕу. Очевидецтӕ ис, чи сӕ федта, куыд уыдысты, цы уыдысты, уый. Фӕлӕ афтӕ алчидӕр йӕхи сӕппары. Чи алыгъдис, уыдонӕн дӕр саразын хъӕуы. Гӕззаты Валерийӕн, хӕуи зонут мӕ абон дӕр Гӕззаты Валеримӕ бирӕ бӕрнон кусджытӕ переписка кӕнынц ӕртӕ Фейсбукты. Уыдон сты, ӕз ын дзуапп радтон. Цалынмӕ мах кӕсыстӕм, мӕ мах та уыдтам, куыд уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕз лично мӕхимӕ уыцы хӕс исын. Мӕнӕ дзы уымӕн ныхас зӕгъджын, суд уӕви, куыд уа, уымӕн мӕ непосредственно уыцы рӕстӕджы мидӕг ӕз дӕр ӕвзонгтӕн, ӕз дӕр уыцы лидертӕй сӕ иу уыдтӕн адӕмон ныхасы мидӕг. Уӕззау дугмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, нӕ адӕм сфӕрӕзтой ппӕт дӕр. Никуы тарстысты сӕхимӕ бӕрндзинад райсынӕй. Быхстой алыхуызон зындзинӕдтӕн дӕр, цӕмӕй абоны кӕстӕр фӕлтӕр ӕдасӕй цӕрой сӕ райгуырӕн зӕххыл ӕмӕ сӕ фӕрнджын архайдӕй ӕфтауой Ирыстоны бӕркадыл. Нӕ зон, телеуынады уӕззау скъуыддаг ӕви комитеты уӕззау скъуыддаг, фӕлӕ ӕртымбыл кӕнын хъӕуы историктӕ исӕудон. Ӕмӕ мӕнӕ хӕусы се факттыл дзырдтам, цӕмӕйдӕриддӕр иумӕ рцӕуӕм. Мӕ хиуӕдӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр фыссӕм Зары трагедияйы хъуыддӕгтӕ дӕр мӕ иннӕтӕ дӕр уый тыххӕй хуыссы тымбыл фынг ауазын хъӕуы, ныммыхуыр сӕ кӕнын хъӕуы, мӕ зӕгъын хъӕуы, кӕй уӕ сфӕнда, уыдон мал журут, депутатты хъуыддӕгтӕ дӕр, фӕлӕ абонӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ иууылдӕр кӕнӕд ноджыдӕр журын сомбоны сывӕллӕттӕн. Тынг зын уыд мӕнӕ абон истори ахуыр кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй фылдӕр никӕй нӕ фӕнды мӕн хицауад паддзахад. Ӕз уӕртӕ цыппӕрӕм кълӕсты мӕ фӕндзӕм кълӕсты хей мӕ мечта уыдис. Уӕртӕ Алона Вандалский паддзахадтӕ куыд ис мӕ Африкӕйы дӕр мӕ Испанийӕ нӕ Каталонийӕ уыдон хъуамӕ райсӕм. Мӕ зӕрдӕ чи у, куыд ирон лӕг, афтӕ мӕн дӕр паддзахад фӕнды, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй хицӕн паддзахад сӕвӕм, мӕ журӕм. Фӕлӕ куыд политик, Мӕ сомбоны, мӕ геополитикӕйы хъуыддӕгты мидӕг махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕнӕн афтӕ цъыссымы мидӕг афтӕ акӕнджысты, исчи уӕ ӕнхъӕл уыдис, мӕ цӕвиттон ссӕдис нӕ пырхуджынис. Усы ныхас-иу чи сдзырдтаид, уый загътаид, мӕ психически рынчын ус лӕг, фӕлӕ хуны пырхи. Махӕй хуынӕ зонӕм, сомбоны Путин нӕ уыджынис, фӕлӕ чи рсӕвджини властмӕ, уый. Мӕ мах хъуамӕ хус хъуыддӕгтӕм сӕттӕм, уый уымӕй хуыздӕр ницы ис. Хицӕн паддзахад Уони, фӕлӕ ӕмбаргӕ хъӕумӕ кӕнӕм, ӕмбаргӕ хӕус хъуыддӕгты. Ӕвзаджы фарстатӕ, бирӕ стыр фарстатӕ ис ус хъуыддаджы, фӕлӕ мӕ мӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн афтӕ нӕ фӕнды, мӕ дзурыс скондмӕ басу, мӕ не взаг дӕр фесафа, мӕ нӕ наци дӕр фесафа, мӕ уый гыццыл ӕндӕр уыдзон. Мӕ уыдонӕй та афтӕ саразын хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр, куыд республикӕйӕ куы ссӕуӕм, уырысы, уый абон, абон не сресад кӕндзыстӕм, зӕнӕ, ортӕ дуадзы размӕ ӕз нӕ фыстон. Уыдӕттӕ чи хъуыды кӕны, мӕнӕ нӕ абон баиу кӕндзысты, фидӕнмӕ нӕ баиу кӕндзысты, уыдон рагъы хъуыддӕгтӕ сты. Фӕлӕ йын абон мах хъуамӕ басӕттӕ кӕнӕм, уымӕн уыцы референдум нӕ мӕнг иуасын хъӕуы. Ныр бирӕтӕ Мӕскуы бор нӕ дӕтты. Референдум мах куы уагътам, ортӕ нӕвӕцдыккӕгӕм уӕд Мӕскуыйы форстам. Уый уыджени мӕн афтӕ гӕххӕтт, гӕххӕтт. Мӕ сомбоны куы бахъӕуа зӕгъыс, мӕнӕ ӕрбакӕсут Хуссар Ирыстонӕн, мӕнӕ референдумӕн, ис сӕ къухы мидӕг ис гӕххӕтт. Уыцы референдумӕн нӕ осгӕ нӕй. Ну, уырысы хъуыддаг, комкоммӕ уый уырысы хъуыддаг нӕу. Мах нӕ нодӕмы бафарстам, уырысимӕ фӕнды, мӕ мӕнӕ гӕххӕтт нӕ къухы Сомбоны мидӕг стӕй кӕд ахӕм уавӕртӕ сывзӕра уырысӕн йӕ хъуыддӕгтӕ абон зонут ӕй сты уым, ӕз бирӕ нӕ журын. Уӕд стӕй уырыс дӕр систы референдум ауагътой, мӕ Хуссар Ирыстон мах сконды хъуамӕ уа.